l'inondation. 1. Voici le mois des eaux mornes et croupissantes, autour des bourgs, parmi les routes délaissantes, au long des clos, sur les labours et sur les prés. Voici le mois humide des flasques émacérées, dans la pluie et la brume et les neiges fondues. Les rivières qui font le tour des étendues, le ripel et la lys, la durme et le démère, gorgent trop lourdement le grand escaut nocturne, pour que là-bas, au loin, en Hollande, ces urnes puissent, avant le flux, se déverser en mer. Et brusquement, à l'heure où les campagnes dorment, une digue se rompt, on ne sait où, la nuit. Amas de boue, amas de bruit, tronc emporté, souche énorme, le flot, tel un mont d'eau, croule sur les champs noirs jusqu'au prochain village. Un cri, et puis soudain des tumultes de bois, et de longues clameurs et des plaintes sauvages. Puis un arrêt, et la crainte que tout soit mort. Pourtant ceux qui, là-haut, habitent les bruyères, et dont le flot bourbeux vient d'épargner le sort, sont descendus, le cœur battant, vers la rivière. Bornes, portes, pavés, poteaux, murs et cloisons, tout ce qui fut barrière ou bloc, montagne ou côte, gît renversé, tandis que l'eau toujours plus haute monte sinistrement assiéger les maisons. On voit à peine un ciel d'hiver, gris et funèbre, un ciel de morne hiver à l'infini s'étend. Les pieds butent, les mains tâtent et l'on entend, ici et là-bas, partout, des chocs en des ténèbres. Et le flot monte et le tocsin ballant la tour. Pour sauver Dieu, le vieux curé court vers l'église, dans la fange du cimetière, ses pas s'enlisent. Les 3 meules du bord du pré croulent, et les épis sacrés et les avoines d'or de la moisson dernière sont balayés à plein torrent dans la rivière. Et le flot monte et se gonfle toujours. Des malades crient au secours, avec des voix si lasses qu'elles s'épuisent ou se cassent avant d'être entendues. Des aïeuls, portant l'enfant entre leurs bras, s'enfuient vers l'étendue. Les bœufs, au fond des prés, là-bas, meuglent, au coin d'un mur s'y appuie l'aveugle, de son bâton noueux, frappe d'un geste vain le vide à l'aventure. Une flamme, soudaine, envahit les pâtures. Le sceau du bourg, sans qu'on le voie, a mis le feu à la grange du coin où s'étendent les mares. Il danse, et ses 2 poings entrechoquent de jarres, et le flot monte encore, et monte, d'une poussée infatigable et prompte. Là-haut, des vieilles gens sont grimpés sur leur toit. On les surprend à la lueur d'un incendie. Le vent éperdument vers Dieu leurs mains grandit. Le chaumentier s'enfonce et cède sous leur poids. Leurs pieds brûlent, l'horreur bouleverse leur face. Leurs poings, pour ne plus voir, s'enfoncent dans leurs yeux. La poutre craque et puis se fend par le milieu. Alors un cri si noir troue au cœur tout l'espace. Et tant de peur humaine en ce seul cri s'amasse, qu'à l'entendre monter, le silence se fait. Enfin, l'aube paraît. Au bas d'un ciel d'encre et de cendre, le flot, sombre et sournois, qui s'acharna contre ce coin de Flandre, un bout de rage et de haine sauvage, décroît
de deuil, de vases et de ruines, immensément, ne choix que l'ombre et la bruine. Le bourg, qui s'exaltait déjà vers le printemps, est encombré de crasse et de fumier flottant. Le volet fendu, seuil crevassé, ferraille torte. La mort putride a défoncé toutes les portes et charrié vers la rivière et sur remous. Les meubles vieux fixés au mur avec des clous, les horloges, les bancs, les lits et les armoires. On a peur de rentrer dans les étables noires, de monter au grenier où s'entassent les grains, de constater que tant d'efforts ont été vains. Mais déjà, sur la berge, en aval du village, cordiers, pêcheurs, vanniers, cardeurs et tisserands se disputent entre eux, au détour des courants, quelques fuyants débris de leur défunt ménage.